Szczęść Boże, chciałabym Was dziś nauczyć prostej antyfony eucharystycznej Adoremus In Aeternum Sanctissimum Sacramentum. Możemy ją zaśpiewać podczas nabożeństwa, w którym wystawiony jest Najświętszy Sakrament, po błogosławieństwie. Do tej antyfony przyporządkowany jest również psalm w tonie piątym, psalm 117. Najpierw zaśpiewajmy antyfonę. Sanctissimum sacramentum, adoremus in aeternum, sanctissimum sacramentum. Ios pat miras. sanctissimum sacramento capotem salmo laudate dominum omnes gentes laudate eum omnes populi quonia confirmata est super nos misericordia eius et veritas dominima adoramus inde ternum sanctissimum sacramentum gloria matri et filio et spiritu sancto sic erat in principio Sanctissimum Sacramentum. Powtórzmy ostatni raz. Adoramus in aeternum Sanctissimum Sacramentum. Bóg zapłać. Szczęść Bożej.